Vinaka, Siga Tabu vinaka, Siga Tabu marautaki. Na ka au marau me noqu na vosa ni veikidavaki, rarama vei keda na sema tiko mai na vatavata ni Zoom, ena noda tekivu ni Siga Tabu vinaka na yakavi vinaka nikua. Taumada meda na kidavaki lomalagi, maliwai keda tiko ena soqoni ni noda tekivu ni Siga Tabu vinaka nikua, na Kalou na Tamada, Jisu na noda iVakabula, kei na Yalo Tabu na qasenivuli ka dina. Sa vakanuinui tu ni da na vakalougatataki ena noda veisemati tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, gauna oqo na veikidavaki tiko na noda guest speaker. Sota. Guest speaker, tavale Navi. Sa rauta mo ni qasenivuli. Baleta era na qasenivuli era dau kilai tani tu ni ra qasenivuli gusu matata ni nodra veivakavulici. Tavale, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena noda tekivu ni Siga Tabu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na itukutuku ena veibogi sa oti, kemuni vakavulici keimami tiko kina na lewe ni lotu Auckland vakaviti, vata kei ira tale ga na sema tiko mai na noda Facebook ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi, kemuni na sema tiko mai na Zoom na yakavi nikua, sa kidavaki kemuni tiko vata kei na nomuni dui matavuvale ena noda tekivu ni Siga Tabu vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga ira na sema tiko mai na Facebook. Keimami sa kidavaki yadudua tiko na Siga Tabu, tekivu ni Siga Tabu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na vata kei Auckland vakaviti ena neimami noda tekivu ni Siga Tabu matata ena yakavi vinaka nikua. And those who are not members of Auckland Fijian, keimami marau vakavinavinakataka na Kalou ena noda veiwaqeti vei kemuni mo ni sema mai na veibogi. Vuvale Digital and mo rarama mai, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yakavi vinaka nikua. Kidavaka tale ga na noda italatala, Pastor Etunia Temo vata kei Nau, sa kidavaki kemudou tiko ena yakavi vinaka nikua. Keimami via kidavaki kemudou ena noda tekivu ni Siga Tabu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na kena dau vosoti na qaravi tavi. Sega ni guilecavi tale ga na noda talatala soqosoqo kaulotu e liu, kei Jone Vaso and the family, sa kidavaki kemudou tiko ena Siga Tabu vinaka nikua. Vei keitou tale ga kina na noda isoqosoqo lotu, talatala soqosoqo lotu veivuke, Master Kunaika, Mister Qiseni, vata tale ga kina Mister Siru and your family. Last but not least, sa kidavaka tale ga na noda very own EFDA family. Sa noqu na masu, sa noqu masu meda sobuti vata ena mana ni tukutuku ena mai vei rau vuli kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. sa vakabulai. Raica mada na gauna oqo, levu tu na rarawa. Bula sa mai muduki tu, sega tu na inuinui. Rai ki liu, rai ni Jisu ga, siga vou sa qai yaco mai. Laiva kece mada vua, nomu icolacola. Kau na muri Jisu tu, ni sa kila tu na sala. Cegu tu se balavu, au na muri koya ga. Au kila sa voleka mai, ni da na raica na koro. Agilosi ra sere, ni da sa vakabulai. Au kila sa voleka mai, ni da na raica na koro. Agilosi ra sere, ni da sa vakabulai, vakabulai. Nomuni dabedabe vei kemuni na luve ni Kalou. Rawa ni na loulou me na dua noda masu. Masu mada. Keimami vakanamata saka yani na itikotiko tabu ki vei kemuni na Tamai keimami loloma. Vinaka saka vakalevu na tekivu ni nomuni siga vinaka nikua. Rawa ni keimami yaco vata saka tale mai ki na buturara oqo na vatavata ni mona livaliva oqo me rawa ni keimami qaravi kemuni na Kalou yalololoma. Ena vuku ni nomuni vinaka, na nomuni loloma vakauasivi vei keimami luvemuni. Vinaka saka vakalevu na bula kece sara ni tara na loma ni macawa saka oqo. Rawa ni vakasaka kina oqo na kena irairai me keimami mai sota. Ena vuku ni veivoqeti nomuni Yalo Tabu me keimami mai dabe ka rogoca na nomuni vosa. Yalololoma, kau vata saka tiko mai na icolacola ni bula keimami vakayacora na loma ni macawa. Sega ni vakasaka tu na lomamuni, ni yalololoma. Kerea saka na nomuni veivosoti kei na nomuni vakabokoti ni valavala ca. Me rawa vei keimami, keimami na dabe ena vakasama e galala. Keimami na rogoca na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata. Me keimami vakila ka me rawa ni vakamatata saka na digidigi na yakavi nikua. Me keimami digitaka na yasana me keimami na tu kina. Vua na nomuni tamata, vinaka saka vakalevu na bula ni solia saka vua. Ni vakalougatataka na nona bula, na vuvale. Nomuni vosa ena dovi saka tiko na keimami maliwa. Ni yalololoma ni vakalougatataka me rawa ni na yaco me vu ni rarama, me veituberi. Baleta na dina saka oqo ena yaco me na veisereki ni neimami bula. Ni sa na vakamacalataki na nomuni vosa, sa na qai rarama saka mai. Na bula kece sara, na veivatavata, na veisema ni bula ena ivola mata. Vei ira kece na veiwekani mai Viti, na veiyasana kece i vuravura. Wili kina o ira luvemuni ena vanua oqo vaka-Aotearoa. Sa vakanuinui saka Turaga ni oni na veivakalougatataki ka na sauma saka tiko na nomuni loloma ena yakavi nikua. Me na laveti duadua ga na dina na nomuni rarama. Me rawa vei keimami, keimami na lialiaci ka vakayacora na ka e dodonu. Keimami digitaka me keimami na tu vata kei kemuni ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka saka vakalevu na bula kece sara. Vinaka saka vakalevu Turaga nomuni vakarautaki na yakavi nikua. Keimami sa masu Sega na yaca tani, yaca i Jisu ga na neimami soro iVakabula vinaka duadua ga. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka tale, Siga Tabu vinaka vei kemuni na veiwekani eda veisemati tiko mai na tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na kena dau soli na gauna me rawa ni da mai tomana tiko kina na noda vuli, ka veivakararamataki tiko ena dina ni vosa. Bula vinaka na wekaqu ni sema tiko mai ena isoqosoqo lotu mai Okaladi. Kei kemuni tale na taudaku ni soqosoqo lotu vakaitaukei vakaviti mai Okaladi. Tevita Motoera, Tevita Uluiviti, o Happy, e? Kei na veivanua tale eso ni sema tiko mai kina mai Australia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu dau sema tiko mai. Vei keda eso na sema tiko yani e Viti, eda sa curu tiko na vatavata qo ni tiki ni gauna qo. Ka levu na vakavinavinaka. E Soroma Nabuka, meu raica mada, e. Savenaca Newa, o tamai Hope tiko qo mai vale. Io, kei na so tale beka yali tiko mai Australia, vinaka vakalevu, Vitacini Vuniyayawa, vinaka vakalevu. Kila ni se cila vinaka sara tiko ga qori na siga, e? Se siga levu sara tiko ga qori. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni dau sema tiko mai. Vei kemuni na sema tiko mai ena, mo rarama mai vata kei na mai vulica na vosa ni Kalou, ka kina na vuvale Digital Evangelism. So mada ga na yaca au a raica toka qo, qo na mo rarama mai. Setareki Nasogasoga, o Koro Simeli, vinaka vakalevu. Tai Buda, dou bula vinaka mai Waila, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Alita, vinaka vakalevu sara. Kei na so tale beka ra sema tiko mai, au raica ni sa via, io. A vica tiko era sema tiko mai, vakavinavinaka vakalevu nomuni sema tiko mai. Nikua eda na tomana noda veitalanoa, da tovolea tiko meda raica ni iyaloyalo levu, e? Okay, na leqa ni noda dau wili Vola Tabu, na leqa ni noda kila na iVola Tabu. Baleta keda taura ga e dua na tikina, keda sa via vakamacala. Ke au sa tataunaka tiko ni bera ni vakamacalataka e dua na tikina, yalovinaka mo vaqaqa, vakaraica na veika au a volita tiko na tikina ya. Na cava e yaco tiko mai ka vakasucuma se vakatubura na tikina iko mai dabe toka kina oqo. Kei na cava tale qai tubu mai ni sa mai cava na vanua iko dabe toka kina oqo. Kena ibalebale, na vosa ra dau vakayagataka tiko eso na context, e? Na context, ke iko na raica toka oqo o yau, au basika vakacava, baleta so na ka tarai cake mai kina o yau nikua. O yau ni mataka e vakatau mai na noqu nikua. E a na ka ko ra dau kaya tiko na kaivalagi na context. E vosa rogorogo levu tu ga na context. Da dau veitalanoataka so na tiki ni Vola Tabu. Na cava na context ni vakasama ya? O kedatou so sega ni kila vinaka vosa na kila na background ni vosa. A vei oti sara toka ga, e? Kemudou sa kila ga ko ratou a vuli. E sega, rawarawa wale toka ga. Cava e yaco mai, ko vakavurei au ko ni raica tu nikua. Na cava ke basika tale ni mataka ka revurevu ni ka au mai sotava nikua. E? O bula vinaka Master Sevu ma, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na iliuliu ni vuvale Digital Evangelism. Vinaka vakalevu na iro rawa mai. Okay. Okay, nikua tou na vakaraica tale tu kina vakasama ya me rawa ni vukei keda. Kedatou na lai tekivu mai na ivola iVakatekivu, tou na mai tinia, tou na mai raica vakacaca sara na framework ni ivola ni Vakatakila. Na cava dina e tovolea na ivola ni Vakatakila me tukuna vei keda in a nutshell. Baleta so na gauna ni tou vakamacala ivola ni Vakatakila, cici ke, cici sa noqo, vaka ni lai oti, vaka da raica ni vaka e vica vata na itukutuku duidui. Sega, na ivola ni Vakatakila, rawa ni namuraka vei koya e dua ga na yatuvosa. Koya vakamacalataka kece vakadua na loma ni ka ko tiko na ivola. Me vaka au sa dau kaya tiko ya, e? Vola ni Vakatekivu, rawa ni biuta ga vaqo, separation for blessings. Vakacakava na Kalou me yaco na veitawasei, me vakavurei kina o koya e dua na ka vinaka. Tawase na rara mai na butobuto, tawase na wai mai na wai, tawase na wai vanua mamaca. Na gauna sa yaco kina na leqa, okay, tawasei na tamata mai na vua na Kalou loma ni were, me rawa ni talai mai kina o koya na noda qaqa, e? Tawasei o Noa, oti ya lai tawasei mai o Eparama. Ka kece a yaco tiko ga. Lai tawasei o Josefa. Okei, nikua kedatou na vakaraica eso na vakasama vaya, noqu tatau tiko, yalovinaka, me rawa ni matata na iyaloyalo levu. Okei, na noqu ririko tiko ya. Noqu ririko me rawa vei keda me da raica na iyaloyalo levu. Baleta kevaka e sega, ia na ka na yaco oqo, e dua na dui tautau. Na dui tautau na noda vakaraica na iVola Tabu, e? Au kila ni sa dau wili vola tiko, sa vinaka ya, sa daumaka tiko. Me rawa wale ga ni sema vei keda vica tale na iyaloyalo. Okei, sa vinaka. All right. O, e Roni Tamani mai na Moraraba mai, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakasigatabu tabu tiko mai. Okei, tou sa na vakaraica na vakasama, da tomana na noda taubale vata kei koya na Kalou. Our walk with God. Kedatou sa raica na kena itekivu tou a raica tiko mai na siga ya. Sa rauta me vakatokai o Noa me tamata yalododonu. E sega ni tamata yalododonu o koya baleta ni sucu ga mai sa yalododonu. Let's get that fact right. Okay? Me kua ni da vaka tiko qo. O, sa rauti iratou ga Eparama, baleta ratou tamani vakabauta. O, sa rauti Noa ga. Sega, sega, sega. O Noa e tamata sara ga vakataki keda. E tamata polopolo sara ga na nona ivalavala ca. Kena duidui wale ga ni o koya vakatara ka vakaio me rau cava? Me rau taubale vata tiko vata kei koya na Kalou. Baleta ni rau sa taubale tiko vata kei na Kalou, na ka sa yacovi koya oqo sa sega ni cala ena nona itabatamata. Baleta ga ni sa sega ni cala ni rau tiko vata kei na Kalou, sa vakatokai kina o koya me tamata yalododonu. Na yalododonu nona na Kalou e credit-taki ki na account nei Noa. Okay, nikua da na tomana na veitalanoa ya, na bibi mo rawa ni o raica ni o drau taubale vata tiko. Na taro oqo, o luvei cei? Dua na taro vakalialia oqo, e? Ena nomu bula vakalotu e dodonu mo yadrava tiko na vakasama oqo. O kedaru luvei cei? O cei tamadaru? Au kila sa na ia mai o kai mai Australia. E? Na qase o Taicho mai Saleniqiqi. So cei tale sa na vakatukuna mai, dui tukuna mai nona. O Saki, o Roko Kolisi, ma tukuna mai nodrau mai Navulau. E? Okay. Ena vakasama oqo e tarogi kedatou, o luvei cei? Okay. Rawa ni vica toka nomu sau ni taro. Au sa na solia toka vei iko e dua, so rawa ni kaya au luve ni Kalou. Dua vei keda me luve ni tevoro. Bese keda na tamata, e? Sega ni dua vei keda me luve ni tevoro. Okay, keda, kevaka ta vakasama, keda ko via luve ni Kalou. So vakacava e sa Roma? Dua via rawarawa me luve na nitu. Lia na nitu sewa, e? Me lia na nitu sewa boto. Okay. So, rawa ni kaya mai qo, sega, sega, au bese luve ni tevoro. Okay. Luve cei, luve Eparama? Okay, nikua. Baleta ni sa bese ga na tamata ni luve ni Kalou. Koya na sega kina nona digidigi, koya na luvena ga e dua. Kedaru luvena tiko e dua. Ya na veitalanoa eda na vakacakava tiko ena noda soqoni qo. Meda vakaraica ka matata vei keda na noda ilakolako ni noda bula vakalotu. So vei luve Eparama. Okay. Tikina qo kedatou sa dau tara oti tiko. Nomuni vosa e cina ki na yavaqu, e rarama ki na cava? Ki na noqu sala. Kedatou a sa tara oti tiko mai. Nomuni vosa e tukuna vei au na ka meu cakava nikua. E? Kila qo na Hebrew poetry, duidui mai na noda vola serekali o keda. O ratou sega ni leqataka tiko o ratou na vosa me rorogo vata se cava. O ratou leqataka tiko o ratou na Hebrew poetry. Leqataka o ratou na vakasama me takoso. Okay, dua na study vinaka ya, kevaka ni toro na gauna, vakadabe, vakadabe vakamalua, vakavulica na Same. Mai na five books of Psalms, sa qai vakavulica na, mo vulica na nodra style ni volavola o ira. O ratou vakadewataka vakacava tiko na itukutuku. Okay. Tou sa raica tiko ya, nomuni vosa e cina ki na yavaqu. Ya na vanua au vakarau butuka yani. E? Se tukuna vei au na ka meu cakava ena noqu daidai, ena noqu nikua. Okay, au nuitaka ni sa na matata tiko ya. Me rawa ni kabi tiko na noda vakasama. E rarama ki na noqu sala. Ya na vanua au vakarau lakova tiko yani. Au se tu ga vaya, au sa raica sara tu na cava lako tiko mai liu. Kena ibalebale nomuni vosa e sega wale ga ni tukuna vei au na ka meu cakava nikua. E ivakasala se idusidusi ki na noqu ilakolako ki na veisiga ni mataka. Kena ibalebale, na noqu nikua kei na noqu mataka, au rau ologi vinaka tu ena vakasama. Okay. Nona raica na Iperiu 13:8, keda sa kila tiko, da sa dau lako vakavica. Sa i koya qo tiko ga ko Jisu Karisito. Ena siga edaidai, ena veisiga e muri. Okay? Okay. Na cava tou sa raica eke? Raica, au sa biuta vata qori e rua na tiki ni Vola Tabu. Iperiu vata kei na Vakatakila 1:8. Sa i koya koya tiko ga ko Jisu ena siga sa oti, edaidai, veisiga tale vei e muri. Raica na Vakatakila 1:8. Sa kaya na Kalou, o i au na Alifa kei na cava? Omeka. Rogoca, e so na nanuma tiko qo, cava na Alifa? Alifa. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, kemuni tiko mai Niusiladi, ni tukuni vaqo na Alifa, we are talking about the first letter of the Greek alphabet. Alpha. Okay? O tukuni tiko na Alifa. Na Omega, koya na iotioti ni matanivola, the last letter, keitou tu na Z. Vavalagi, vaviti na ya. Sa, ta, u, va, wa, ya. O ratou na Omega. Kena ibalebale tukuna vaqo o koya, o yau na Alifa, o yau na Omeka. Koya me boro mo koya ni yaloyalo. Ni tekivu na wilivola na nomu letter A, na itekitekivu ni matanivola ena alphabets qo. O yau na kena itekivu qo, o yau na last letter tale ga i sana qo. Ke se bera ni cegu tiko ga ya. Tukuna o koya, o yau na ivakatekivu, o yau na kena cava? O yau na kena ivakataotioti. Okay, raica qo. Ena siga sa oti. Ya, tukuna vaqo o koya, o koya sa bula e liu. Biuta vata kei na Iperiu, ena siga edaidai. Tukuna o koya ka bula edaidai. Ena veisiga e muri, ka na bula tale ga e muri. E tukuna vaqo o koya na kaukauwa. O cei qo? Qo na Pantokarato. Ko na El Shaddai, ena vosa vaka-Iperiu. Ko tiko mai sana dua. All right. Lesu mai na nodatou veitalanoa. O cei o mutata? Ratou kaya mai vua ratou mai Cakaudrove, o cei o mutata? O cei na nomu tata? O cei na tama? Okay? E rua rau veiletitaki iko tiko. Okay. Na nomu isau ni taro ena vakatau kina na ka iko na cakava. Okay. O Eparama, tukuna o Jisu vei ira na Jiu qo, sa gadreva vakalevu sara ko Eparama na tamamudou me raica na noqu gauna. Okay. Tou sa, na cava na vuna e gadreva tiko kina o Eparama me raica na gauna nei Jisu? Na cava levu e via raica tiko kina o Eparama na gauna nei Jisu? Okay, tou vakamuria na itukutuku qori, na Joni wase 8:31. Sa qai kaya vei ira na kai Jutia, era sa vakabauti koya, kevaka dou sa muria tiko ga na noqu vosa, dou sa qai noqu tisaipeli. Noqu tisaipeli dina. Ia dou na kila na ka dina, ia na ka dina ena sereki kemudou. Era sa kaya vua, oi keimami na kawa i Eparama. Sa sega e dua keimami a bobula kina ena dua na gauna. Ko sa kaya vakacava dou na sereki? Era dro bolebole toka ira. Keitou qo luve i Eparama. Se bera sara ga ni keitou kau vakabobula na gauna ratou mai toka kina. Se gauna mada ga qo, keitou ratou, keitou sega, keitou galala tiko. Tou na raica tiko qo na kaukauwa ni veidre, na ile ratou dui cakava tiko, e? Koya na vakasama qo, na vinaka me matata tiko vei keda ni da toso tiko yani. Baleta kevaka e sega, kila na cava e yaco, tou na vakatotomi, tou na dui tautau tiko, na tata seresere na mata ni ibe. Koya eda, vaka na ibe, kevaka e sega ni caka vakavinaka na cucurui, ena tata seresere na mata ni ibe qori, ena dui tautau. Okay. Vakasama ya, au vinakata me kabi tiko vakadua ena nodatou vakanananu. Okay. Era tukuna o ira, o keimami na kawa i Eparama. Rogoca na veitalanoa sa qai cakava o Jisu. Sa kaya vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa ivalavala ca, sa bobula kei na ivalavala ca. Kena ibalebale tukuna o koya, e tiko ga qo na bobula. O ira tiko ga na bobula qo, ko era cava? Ko era sa tiko na ivalavala ca. Lako na 36, qai tukuna vaqo o koya, kevaka ena sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki vakaidina mai na veivakabobulataki ko tiko qori. All right. 37. Au sa kila dou sa kawa i Eparama, ia dou sa via vakamatei au, ni sa sega ni tiko ena lomamudou na noqu vosa. Au sa vosataka na ka kau a raica vei Tamaqu. Ia dou sa kitaka na ka dou a rogoca mai vei koya na tamamudou. Yaco o Jisu, o ratou kaya tiko o ratou tamadratou o Eparama. O Jisu, duatani na tama, veitukuna tiko vei iratou, sa raica tautauni oti vosa, duatani tiko. Era sa vosa ka kaya vua, a tamai keimami ko Eparama. Sa kaya vei ira ko Jisu, kevaka dou sa luve i Eparama, dou na kitaka na ivalavala i Eparama. Baleta mo dou veiucui kina vata kei Eparama. A raica? Na ka via kaya tiko o koya. Kevaka e tamadrau o Eparama, ira cakava na bula nei Eparama. Kena ibalebale, na bula ga nei tamana, e? Me vaka ra dau kaya tiko e so. Na photocopy, e? E ba photocopy, a dau kaya na kai Papua. Oqo na bula ga nei tamana oqo. Okay. Tou sa raica tiko na vakasama ya. Okay, na ka sa tukuna tiko vei kedatou qo. A qai tukuna tikina 40, dou sa qai via vakamatei au. A tamata sa tukuna vei kemudou na ka dina, o koya kau a rogoca mai vua na Kalou. Sa sega ni kitaka na ka oqo ko Eparama. O Eparama sega ni via vakamatei au. Sa qai tukuna vaqo o koya, dou sa kitaka na nona cakacaka na tamamudou. Ni Jisu sa biliga tiko vei iratou. Sega ni tamadratou na Kalou. Ratou via claim-taka ni tamadratou o Eparama, tukuna tale ga o koya vei iratou, sega ni tamamudou o Eparama. Ke tamamudou o Eparama, kemudou na cakava na ka e tukuna o Eparama ni me cakava tiko o Eparama. Era sa qai kaya vua, keimami sa sega ni sucu ena dauyalewa. E dua bau na tamai keimami, na Kalou. Vaka ga na nodra vosa. Vakadodonutaka o Jisu vei ira. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, kevaka sa tamamudou na Kalou, dou na lomani au. Niu sa tubu mai vua na Kalou ka lako mai kina. Au sa sega ni lako wale ga mai vakaiau, ia sa i koya sa talai au mai. A cava dou sa sega kina ni kila na noqu vosa? Ni dou sa sega ni vakabauta rawa na noqu vosa. Raica na vakasama qo, tou sa raica tiko na vakasama ni nona lako mai. Ko tou vakaraica tiko na macawa vica sa oti, kei na vakaveikau e veikau cake tale. Sa qai tukuna o koya vei iratou na tikina 44. O cei na tamadra? A qai tukuna o koya vei ira, tamana nomudou na tevoro. Baleta na cava? Na cava e tamadra kina na tevoro? Na cava e tukuna kina o Jisu ni tamadra na tevoro? O ratou via tukuna o ratou e liu, tamai keimami o Eparama. Tukuna o Jisu, tamamudou vakacava o Eparama? Ke tamamudou o Eparama, kemudou na cakava na ka kece e cakava o cei? O Eparama. Dou via tukuna ni tamamudou na Kalou, ia dou via vakamatei au, dou sega ni via muria na noqu vosa, kau kauta mai vua na Kalou. A cava, o cei tamamudou? Tukuna o koya, tamamudou na tevoro. Baleta na cava? Kitaka na gagadre ca. Kitaka na gagadre ca. E volai toka ga qori, na cava e vuna e tamadratou kina na tevoro? Lasulasu. Kitaka na gagadre ca. Kitaka na gagadre ca. E vinaka, e volai toka ga qori. E tamadra na tevoro, baleta ratou kitaka tiko na gagadre nei cei? Tamadratou. Nei tevoro. Gagadre ni tevoro. Alright. O cei e tamamu nikua e vakatau mai na vanua iko talairawarawa tiko kina? Okay? Kedatou raica, au bese, au bese, au luve ni Kalou. Okay, taroga. Cakava tiko na loma i tamamu? Nanuma na masu ni Turaga? Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni, me caka na lomamuni. Okay, me caka na lomamuni. O ratou na cakava na loma i koya na Kalou ni lomalagi. Eratou na rawa ni claim-taki koya ni cava? Ni tamadratou, ka na tukuna tale ga mai o koya, luvequ. Okay, na leqa keda sa mai sotava, ni da via claim-taka keda kece na masu, tamai keimami. Ia vakacava ni rai sobu tiko mai o koya? Na rawa ni tukuna o koya, o, okay, luvequ. Se na tukuna o koya, e dua na leqa tiko e dua na vanua. O, Rokomeki. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, e loloma tiko vei kemudrau dua na turaga, o Master Peceli Rayasi. Kevaka o na kila dua na yaca o Peceli Rayasi. Tukuna tiko o koya, au sa vakavinavinaka ni sema o Meki, tukuna vei Meki me sema sara tiko mai vakalevu ka sema vakaukauwa. Okay, sa na kilai Master Peceli tiko. Alright. Tou sa raica tiko ya, e? Tou vakaraica na noda saga me da raica se vanua cava eda tiko kina. Na inaki ni nodatou na veitalanoa tekivu na siga Sade mai qo lako yani, me tou raica na veika e tuvana na Kalou mai lomalagi me ra cakava o ira, ka me da cakava o keda, ka me rawa ni doudou ka dei kina na lomada, me da na kacivi koya tamai keimami. O koya, koya na vakatokai me tamadaru, vosota ke sa na lako na matamata yadua. O koya na vakatokai me tamamu, ena vakatau mai na nomu muria na ka e tukuna tiko o koya na tama ya. Ke tukuna tamaqu na Kalou, ia mo muria na ka e tukuna na tamamu. Ke sa sega ga ni muria na ka e tukuna na tamamu na Kalou, sa tamamu na cava? Na jimoni, na nitu. E? Rogoca, e sega ni, e vaka tou raica tiko, vaka e sega ni solia tiko vei kedatou dua na digidigi, e? Me vaka mo, vaka dau tukuna kai Jaina mai Tacirua. Sa taula lualua. Na vakasama qo, sega ni dua na taula lualua. Taura ga e dua. Kua ni vaka nodra wiliwili noda qase e liu. Dua. E? Dou raica mada ligaqu qo. Vica qo? Qo. Saki vica qo? Okay, me saumi taro mada qo, Saki, Saki. Qo. Dua, dua. Qo, Saki? Dua. Okay, Saki, vatolo. Dua. Rua. Dua. Rua. Dua. Rua. Kania. E cava qo na kania? Saki. Dua qo. Io. Qo e rua. Dua, rua, dua, rua. Vica? Sa galu vabalavu, Saki. Okay, Australia. Australia. Mai. Qo. Dua. Rua. Dua. Rua. Dua. Rua. Dua. O dua vata kei Saki? E vica qo, brother Noki? E rua. Ia qo sa vica? Dua. Dua vata. Yalomaloma rua. Okay. Era noda qase, o ratou vaka me ratou sotava tale ga dua na dredre. Dua, rua, dua, rua. E baleta ni tiko vei ira na vuku, sa qai tukuna o ira ni rau sa biu vata, kei na China ka biu vata toka, e dua ra tavale ni gone ni buka. Dau takatau kisi, dua ra China, dua na so na China sa ka levu tu, sa sema vata tu kina e rua na vua ni China. Okay. Na qai tukuna o ratou, okay. Kau ga mai na D ni dua. E? Vata kei na R ni rua. Mai biuti rau vata, maroroya tu ga na ua. Na ua ni dua kei na ua ni rua. Mai biuta vata ga, baleta ni rau sa sema vata toka. Sa ratou sega ni via vakadeitaka e dua se rua. Rau sa kabi. Ni qo e dua, qo e rua. Ena gauna rau kabi vata kina, so sa tukuna dua, so tukuna rua. A qai tukuna vata, dr, sa cava? Drua. Maroroi rau ruarua ga na dua kei na rua, sa dr, drua. Okay, drua. Rogoca. E sega ya. E sega ni rawa ni o dabe dela ni bai, sa sega ni o luvena na Kalou, mo cakava na lomana. O qai kaya vaqo, au bese luve ni tevoro. E tiko qori vei iko, e rua na mata ni katuba, e dua tiko ga na kena isogo. Na gauna iko sogota kina na mata ni katuba vua na Kalou, e tadola vua na tevoro. Rua na katuba, dua tiko ga kena isogo. Ke o sa vinakata mo sa vakaio vua na Kalou, swing-taka na mata ni katuba, sogota e sa dua. Ena tasogo. E sega ga ni o na tu donu ni loma. Okay, tou vakatitiqa mada vakatolu, tou veitalanoa nikua. Me rawa ni dolava nodatou vakasama, e? Okay. Koya qo na dau veivakamatei mai na cava? Vakatevoro. Dou sa raica toka qori, dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Okay. Cava cakava na tevoro vakatekivu? Veivakamatei, vosa lasu o koya. Okay, raici Eparama. Ni sa vakabauta sa talairawarawa kina ko Eparama. Ni sa kacivi me lako ki na vanua sa bera ni soli vua. Koya qo da vakatokai Eparama tiko kina me tama ni cava? Koya me tama ni vakabauta. Bula vinaka Jeli Nanuku, vei kemuni na sema tiko mai na mo rarama mai. Ia it missed, Mete ga Kayawa, se vanua cava da sema tiko mai kina, vinaka vakalevu. Okay. Tou sa raica tiko qori. Eparama ka vakatokai tiko me tama ni vakabauta ena dela ni talairawarawa koya cakava o koya. Ia keitou sa vosa oti kina dua na gauna ya. Eparama koya sega ni tamata vinaka. Dua na lotu e raica veiledayaki tu ga vaqo. Tamata vinaka, vakabauta na Kalou, lai lako Ijipita, lai lasu. Lesu tale mai se baci lotu vinaka, vakatoqo na bula vakalotu. Otioti ni test, qai vakatovolei koya na Kalou ena Vakatekivu 22, qai pasi kina o koya. E a na bula nei Eparama tiko. Koya qo ka tikina o Jisu. E gadreva vakalevu sara ko Eparama na tamamudou me raica noqu gauna, sa raica ka reki. Okay. Na cava na vuna me via mai raica tiko kina qo o koya na gauna nei Jisu? Na cava dina e yaco? Okay. Tou sa na vakaraica mai na buli ni vuravura, au sa kauti kedatou qo e liu. Okay. Baleta levu na ka koya tiko na ivakatekivu, koya qo ko saga na tevoro me veisautaka. Tou na vakaraica macawa mai qo, tou sa na vakacakulea na vakasama. Okay. Eda na buli ni tamata, na tamata e lako ga mai na vosa na Adam se Odom. Okay, ena vosa vakaIperiu. A sega ni vakatokai o koya me vaka me yaca ni tamata na gauna ya. Vaka me dua e yacana, o Saki, o Navi, sega. Ni tukuni ga Atama, Adam, qori tukuna o koya tamata. Okay. Na tamata qo, koya e buli me itovo vakalou, me ucuya na cava? Na Kalou. Kena ibalebale, kevaka rau taubale vata kei na Kalou, na itovo e cakava na Kalou ena tolo ni gaunisala rau taubale vata kina qo, ena vakaitovotaki koya kina o cei? A taura? Ena vakaitovotaki koya kina o tamata ko rau taubale vata tiko. E buli me rau itovo vata. Okay, let's walk. Rau sa taubale. Na gauna rau taubale kina, o tamata na raica tiko ko, o Adamu, ko na raica tiko na itovo ni cei? Ni Kalou ko e buli me rau itovo vata. Na itovo e vakaitovotaki koya kina na Kalou qo, ena vakaitovotaki koya kina o tamata, na Adamu. Ko tiko sa na. Nanuma tiko na vosa vakaIperiu na Adamu, ko e tamata, na tamata. Tamata sara ga ko ga vaqo. Se bera ni soli me yacana. Okay. Baleta ni rau veiucui. Tou vakayagataka na noda social imagination nikua. Kevaka rau veiucui. Rau lai rua na veitamani sa rau la. Okay. Ke rau veiucui rau, na kakana ga e taleitaka, vakaiotaka o tata, ena marautaka tiko o cei? E io tale ga vei koya ko rau taubale vata tiko. Baleta rau veiucui tiko. Kemudou rau sa veiucui sara na lalago. Sa taura. Vanua kece rau lako kina rau, rau na veiucui, rau tautauvata. Lai yacova mai na siga me sa vakacegu kina o koya, koya liu tiko qo, koya na kena iyaloyalo soli vei ka qo. Baleta ni rau itovo vata, rau veiucui, rau na duidui se rau na tautauvata? Rau na tautauvata. Kevaka ga rau sega ni tautauvata, e tarogi koya qo. Koya taubale tiko vata kei koya, koya kau mai kina kena iyaloyalo. Tarogi koya. Kevaka rau sa sega ni veiucui, rau sega ni tovo vata, tarogi koya. O iko buli mo ucui cei? Keitou na qai vakatara ni tou lako tiko yani. Ke o buli mo ucuya na Kalou, drau tovo vata kei na Kalou. Ia na nona itovo sa tukuna tiko o koya na nona vosa kei na veiucui. Ia mo drau na veimuri kina. Kevaka e sega, taroga tale o cei e tamamu tiko. Ena rogorogo kaukauwa beka se sakasaka. Ena weka qo kerea mo ciqoma, maroroya tiko na vosa ni Kalou. Vaka sara ga eda dau maroroya ka cibina tiko na ibe, e? Ruku ni loga. Se na tabua beka tiko vei Jim qai sene. Toka Niusiladi, bini toka vua na tabua. Se o taukei koro ni Kalou. E? Maroroya toka, e dua na gauna na tu leqa kina na bula iko na vaqara mai ya. Okay. Tou sa na vakaraica toka na vakasama qori. Amen. All right. Qo na ka tou sa na raica. E tiko vua na tamata na iyaloyalo ni Kalou. Me cava? Me matataka na lewa ni Kalou ena vanua ko tiko kina o koya. Me rawa ni qarava tiko o koya na were ko e soli vua me mai qarava ni sa vakabulai koya na Kalou. Na bula a sega ni dua kina na nona cava. Me rawa vua me vakatawani ira tiko na veika bula ko ra tiko ena loma ni na vuravura vou oqo. E sega tale ga ni soli vei koya me lewa ga na nona bula. E soli vei koya e dua na bula vakaivakarau ena vuravura ko e bula tiko kina. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya, e? Soli vei koya e dua na bula e vakaivakarau. Nanuma, e sega ni vakatau. So dau tukuna vaka, ena ka ga ka ni lomamu. E sega, e sega. Ko na vakasama me ka ni lomamu, e ya mo marautaka ka vakaiotaka na ituvatuva e biuta vei iko na Kalou. E sega ni mo vakadonui o iko me vaka ga na ka e vinakata tiko na lomamu. Kalou sega ni vukici keda vaka e dua na robot, dua na misini. Okay, tou na qai vakaraica ni tou lako tiko yani. Okay, tou sa na vakaraica na nona solia na Kalou na veivakalougatataki. E? E vosa bibi tiko na ivola oqo, na veivakalougatataki. Kauti rau ki na were ka tea, cava lai cakava? Okay? Me nona itavi na tamata, me tara cake kina na vuravura ko e soli vua. Mai na loma ni were qori, drau wereca vakatawana. Mai na loma ni were qori, drau tubu ka vakaluvea. Mo drau tawani cei? Mo drau tawani vuravura. Ka kece qori me tekivu mai na loma ni were. Ka na tautaura, e? All right. Ia, e solia na Kalou na digidigi vua na tamata. Na digidigi me rawa vua na tamata me digitaka. Sa solia tu na itovo, sa solia na veiucui, solia na kena iyaloyalo, solia na icegu, solia na lewa, solia na kalougata, solia na nona koro, solia vua na Siga Tabu, solia vua na kena, qai solia vua na digidigi. Digitaka. Okay, tou raica mai na loma ni were, e tiko kina e rua na vunikau. Na vunikau ko e kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, kei na vunikau ni bula. Toka na dua na yasana, ko rau qai veicicivi o rau. Ka sogo tiko kina na matamata vei rau. Okay. Na leqa kena tou sa raica. Na nona sa mai vakararavi na tamata, ni soli vua na galala ni digidigi. Na tamata sa qai vakararavi ki na ivakadewa, dodonu na tamata qo me vakararavi ki na ivakadewa ni Kalou, baleta na vinaka kei na ca. Ia na leqa qai yaco qo. Na tamata sa qai lewa ga vakataki koya, se vakataki rau, na nodrau ivakavakadewa ni vinaka kei na ca. Tukuna na Kalou, na siga drau na kana kina, ena rai na matamudrau. Drau na vosota. Tukuna na Kalou, na siga drau kana kina, drau na mate. Qai mai tukuna na tevoro vei rau, siga drau na kana kina, ena rai na matamudrau, drau na vaka na Kalou. E vei vei rau na ivakadewa qo, ni vunikau qo, e taleitaka na tamata. Nanuma, e rua na dauvunau rau lako na were na siga ya. Na toro. Lesu mai na Kalou, basika na tevoro. E vica na pasede e rawata na tevoro loma ni were? 100%. Qai vunau na tevoro, e vica na pasede? 100. 100 sara ga na pasede. Qai lako mai na Kalou, sa rau yali nona lewe ni lotu, lala vakadua na lewe ni lotu. Sa qai mai duri tu na Kalou, sa ra yali nona lewe ni lotu. Era vakasamataka. Keda tou qai nanuma tiko. Sega, me lai veisiko na italatala, ratou lai veisiko na italatala soqosoqo lotu me sa qai lesu mai. Na tamata mada ga mai na were ni vakamacala na Kalou, me vakamacala na tevoro. E rogoca na tamata ni rogorogo vinaka cake na ivakamacala ni cei? Ni tevoro. E bale kina na nona ivakavakadewa me baleta na vinaka kei na ca. Okay. Ni tou vakaraica tiko na vakasama qori, sa mai yaco na talaidredre e vua na tamata. Sa digitaka na tamata na mate. E sa tawase o koya mai vua na bula. O yau na sala, vu ni dina kei na vu ni cava? Na vu ni bula. Na tamata ga e sa tawase. Tawase tani o koya mai veibula. All right. Baleta na cava? O koya e rogoca e dua na ivakamacala vou. Sa tolu. Ya na vuna iko na wilika tiko kina na Same. Ni sa vakamacalataki na nomuni vosa. Same 119, 130. Sa qai cava? Rarama. Rarama mai. Okay, nanuma vinaka tiko, e sega ni vakamacala duadua tiko ga na Kalou. O cei tale ga me vakamacala tiko? Setani. O Setani. Ni vakamacala o Setani, e kauta mai vei na yavu ni nona ivakamacala? Koya e kauta ga mai na iVola Tabu. Mai na vosa ni Kalou, vosota. Mai na vosa ni Kalou. Oi, sa kaya bagi na Kalou. A taura. Sa kaya bagi na Kalou. Nona mai sagai Jisu o koya mai na lekutu ya. Tukuna o koya, kevaka o luve ni Kalou, lai kauta ga mai o koya na ka e tukuna na Kalou. E sega sara ni ka vou tou vakaraica tiko. Koya meda dau qaqarauni kina. Ni tukuna o koya vei rau, drau na sega ni mate. Drau na vaka na Kalou. E rau sa mani guilecava kina na tamata. Ni o rau sa vaka tiko na Kalou. Rau ucui koya na Kalou, rau itovo vata kei na Kalou, tiko vei rau na iyaloyalo ni Kalou. E solia tale ga vei rau na Kalou na lewa. Na rau lewa tiko na loma ni were. Solia tale ga vei rau na Kalou na kalougata, me rawa ni rau tomana o rau na cakacaka ni bulibuli tamata, me tawani kina na vuravura. Rau sa guilecava. Baleta sa rogorogo vinaka vei rau na ivakamacala solia na tevoro. E nona sa vinakata na tamata me cava? Via lewai koya na tamata. Me sa via lewa ga na tamata na ka me cakava. E noda bula vakalotu nikua, e a sara na ka keda sotava tiko. Nona sa vinakata na tamata me cici ga vakataki koya, me sa via lewa ga na ka e tukuna. Ia e vakayagataki tiko kina na vosa ni Kalou kei na dua na kena ivakamacala vou. Serious, e? Okay. Ya na vuna iko na raica. E tataseresere tiko kina na noda bula na lotu vaKarisito. E cava mai na loma ni lotu ni Kavitu? E ya na ka e yaco tiko. Okay, tou toso vata toka. Ka sa na raica qo, matai ni mavoa. E vica na mavoa e yaco loma ni were. Matai ni mavoa. Sa cava na tamata? Sa dokoulu na bula ni tamata. Rau sa sega ni veivakabauti, rau vakataki rau. Rau sa qai kida, rau sa qai cakava na drau na lo, rau sa qai kila rau, ei, kedaru sa luvawale. Rau sa qai ubi rau. O Ivi ga vata kei Atama rau tiko i kea, rau a vakatoka ga qori liu. Ia o Ivi yacova na gauna qo, sa sega ni vakabauti Eparama, Ivi qo, ia Atama tale o koya. A vinakata o koya dua na covering, dua na isulu me sa, dua na ka me ubi koya ke. O Atama tale ga sa ubi koya, sa na dua. Sa tekivu yali eke na veivakabauti. Ena gauna ga sa tekivu toso tani kina na tamata mai na laini vakadabera na Kalou, ya na itekitekivu tale ga ni gauna sa tekivu yali kina na vosa dou kaya na trust. E? Au a dreta sobu nikua mai na Adventist Talanoa Group. E nanoa vosota, e dua e post mai, dua na duru ni lotu. Postaka mai o koya ni le lima na lewe ni lotu i Viti, na lai tukuna vei koya ni cava? Ni ra sega ni cula. So na tamata sotava o koya, io, so na tamata sotava. Era sega ni cula. Era vakadu. Era levu na kena tamoso, kena veivosaki, o sa qai kaya vei iratou vica na ka, dua. E, tou kila vakacava ni dina na itukutuku tukuna tiko o koya? Baleta ra dua na tamata e tukuna tu ga mai qo, vagataka ga mai dua na itukutuku. No evidence. Kena ikarua. Kevaka e dina, cava e mai tukuna kina i ke? Dina sega ni cavuta na yacadratou na lima, kevaka e dina, ni sa na yali na veivakabauti. Kena ikuri qo. Vakacava kevaka e dua e ripotetaka? Lako mai na veivaqaqai me lai tarogi e duru ni lotu. Na dina ni ka tukuna, o dina se sega? Ke sa tukuna o koya e dina, mai na yaca. Me vaqarai, trace-taki na vanua kena soli na kati. Caka tiko ni Viti nikua. Okay. Ke o sa sega ni via solia, lawa ni matanitu na rawa ni vauci koya ni vunia o koya e dua na itukutuku ka rawa ni yavalata na bula ni matanitu. Okay, sa qai tukuna vei kemuni na dau vosa tiko mai na vatavata qo ni yalovinaka, ni vakasamataka vakavinaka, ni qarauna na itukutuku ni dau tukuna. Vu ni vakasama ya. Solia e vica na miniti noqu postaka na itukutuku, le vica era sa wilika, sa ra respond mai kina. Au sa na dreta sobu na itukutuku, au sa na kauta tani. Me vaka na dua vei iratou na admin ni forum na Adventist Talanoa, ratou se tiko talatala Wame, talatala Tabua, sa ka talatala Saukuru, au sa na biuta sobu na itukutuku, au sa na dreta sobu. Okay, rogoca. Na veivakabauti. Au tukuna baleta kevaka e dina, qai solia o koya na yacadratou. Ke dina mada na ka e tukuna. Au sega ni kila e dina se sega. Ke dina o koya qai sa tukuna matanitu, okay, mai na yaca, qai solia o koya na yaca. Sa yali sara ga kina na veivakabauti vua. Ena tiki ni gauna ya, lako yani. Okay. Qo na ka yaco mai loma ni were. Karua ni mavoa. Qai kaci yani na Kalou, rau sa cava? Rau sa yali o rau, rau sa lai vunitaki rau. Mai na gauna ya me yacova qo, na tamata se dro tiko. Alright. Katolu ni mavoa, sa yaco na veibeitaki. Atama beitaki Ivi. Matai ni veibeitaki, tukuna vaqo o koya, na yalewa. Na yalewa ga o iko solia mai vei au. Kena ibalebale, e vaka ga me tukuna o koya, ke sega ni kauta mai na yalewa ya, au sa sega tiko. Ke sega ni kauta mai na yalewa, au ke sega ni leqa. Na yalewa ga iko solia vei au. Kena ibalebale, e cala na ka iko solia mai. O Ivi. O Ivi, a lai dewa sara o Ivi, sega na gata. Ena vuku ni vakasama ya, sa qai tukuna kina na Kalou, okay, vakaveimecakitaki na gata kei na nona kawa na yalewa, nomu kawa, nona kawa. Na lako mai na kawa ni yalewa, na mai butuqaqia o koya na qavokavoka ni gata, io gata. Ena qaqia na bukubuku ni yava. E rogorogo vinaka toka na itukutuku ya. Ni sa na mai vakamalumalumutaki ke o gata. Ia e lako vata e dua na kena isau, tamani isau levu. Ena davo kina na kawa ni yalewa. Qo na imatai ni vanua sa cavuti yani kina. Ni na lako tiko mai o koya, ena mai mate. Na nona mai colata na nodaru icolacola. Rogorogo vinaka toka ni sa na lako mai na kawa ni yalewa me butuka na qavokavoka ni gata. But at a cost, e sau levu. O gata na qaqia na bukubuku ni yavana, o koya na laukati. Okay. Ni o na vakaraica tiko na iyaloyalo oqo, o na vaka tiko ga oqo, e tukuna sa lako mai oqo na plan ni vola. Atama! Atama tukuna o cei? O Ivi, na yalewa. E? Yalewa! Cava tukuna na yalewa? O gata, tu na Kalou sa qai biuta mai dua na character vou i kea, na kawa ni yalewa. Ni na vakaraica na volavola e vaka tiko qo. Tarogi o Atama, tukuna o koya na yalewa. Tarogi na yalewa, tukuna na yalewa na gata. Okay, curu na kawa ni yalewa. Sa qai tukuni vaqo. Okay, vakarorogo iko Ivi. O iko gata, qaqia na bukubuku ni yavana. Kei Ivi, a taura, iko na qaravi Atama. Gauna nomu vakasucu, o na misi, o na kunea. Via vakateqatega sara beka ga o Atama. E tukuna tale vei Atama, Atama, baleta ni ko a vakarorogo vua na yalewa oqo. A taura. Qo e dua na vakarau ni volavola na iVola Tabu e yacana tiko na chiasm. Na chiasm e vaka tiko qo. Vanua e tekivu mai kina, ena vanua lai cava kina. Karua mai kea, karua ni otioti kei na yalewa. Katolu na gata, katolu ni otioti na gata. Koya e sega na kena isa, ya na utu ni tukutuku koya e daramaki tiko na loma ni vakasama. E levu tu na chiasm tiko loma ni Vola Tabu. Dua na kena ivakaraitaki rawarawa oqo, na gauna ratou veivuiyava na Joni 13, e? Ratou sa kana tiko, sa qai tukuna na iVola Tabu, sa tu cake o Jisu. Luvata nona isulu naba rua. Taura dua na tevelu, vauca i tolona. Naba tolu. Soro ni va, lima, o sa qai dua kece mama. Okay, vauca ko i tolona. Sa qai taura mai o koya e dua na beseni, taloca kina na wai. Vuya na yavadratou. Oti ga, solota tale o koya na isolo, koya na tevelu, koya biuta koya i tolona. Solota. Sa vuya oti na yavadratou, solota ke. A qai lai dara tale o koya na nona isulu. Sa qai lai dabe tale o koya vanua ko tu cake mai kina. Koya vakatokai tiko na cava, na chiasm. Okay? Vei kemuni na taci keitou ni sema tiko mai, io, Marica Qura, Joe Junior, na vakasama qo au via tukuna tiko vei keda. Rogoca, kevaka na mani yaco dua tiko tou veitalanoa i ke, keitou na lai tomana neitou veitalanoa ena vuvale digital evangelism. Ena levu na vuli qo keitou lai cakava tiko kina. Vei ira via vinakata mera tomana nodra vuli Vola Tabu, mera vakaraica vakacava na chiasm. Mera veivuke vakacava nodra raica na storyline ena loma ni veivola. Book study. Vaqara na storyline mo kila na cava ya. Keitou na lai veitalanoa tiko kina. Ni na oti edatou macawa rua mai qo, e? Kevaka e so qai via lele ni vaya, most welcome to come. Okay, tou raica qo na kawa ni yalewa, koya sega na kena isa. Ko qo na utu ni tukutuku tukuni tiko loma ni Vola Tabu. O rau nodrau qai biubiu me rau vakatalai tani mai loma ni were, rau sa vakaisulu ena isulu kuli ni cava? Manumanu. Okay. Manumanu cava? E tukuna Vakatakila 13:8. Na Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Keitou sa vakatara tiko mai ya, ko na iyaloyalo qo ko mai dramataki qori. Na kena skia, na shadow. Na hupodeigma, na example. Na tupos, na pattern. Ko laurai tiko loma ni Vola Tabu ya, vata kei na parabole. Vakadewataka na vosa vavalagi na illustration. Ko lako mai kina vosa parable, keitou vakamuria tiko loma ni tou vuli sa oti. Okay. Okay, tou sa na vakaraica tiko na vakasama qori. E? Nona mai tukuna na Kalou, raica sa yaco na tamata e dua vei kedatou, de qai dodoka tale na ligana, tara na vua ni kau ni bula, kania qai bula tawamudu, biuti koya i tuba. Me sa via sasagataka na tamata na nona bula tawamudu ena nona kania na kau, tuba. Ena vakasama ni nona sasaga ni tamata me via rawata e dua na ka ena vuku ni ka e kania. Qori sega ni vakasama vou. Taura keimami tara ni dua na bogi tou tiko matadatou. Na veidina vanua e curu kina na ka me baleta na vakayagataki ni kakana. Okay? E standard ni kena rawati na bula tawamudu, se testing truth, se cava dina na kena inaki. Nanuma tiko na ivakamacala. Ni cala ga na ivakamacala, ena cala na application. Ka ra solia e dua na inuinui cala vei ira eso ka ra mai tatakovi. All right. Qo na vunikau rau drau veiciciva rau, tukuna na Kalou sogo. Rau na jerupi drau yadrava na gaunisala kei na kau ni bula. Ko na rau na jerupi qo sa qai tiko na tamata i tuba, na Kalou i loma. Kei na iyaloyalo ya. Ko taubale tiko i loma ni vei ko. Rau sa tiko i tuba. Tou mai raica na nodatou vuli na Vola Tabu, rau na jerupi rau toka mai na vanua ya. Ya na vanua e tekivu kina na ilakolako, ko e sirova sobu mai o koya. Yaco mai matamata. Ke mai kauti kedatou cake tale o koya, me rawa ni tou lai bula tale ena bula ya. Rau a tiko vata kina loma ni were. Tou na qai mai sarava yani, tou sa na lako tiko mai ena vola ni Vakatakila ni tou mai tinia qo. Vica na vakasama qori, kedatou na qai tara kece tiko yani, tou sa lako yani, tekivu na siga Sade tou cici yani loma, e. Au sega ni vinakata me lako sivi tiko, me yacova na gauna iko raica ni o ground-taki kina dua na vanua, tukutuku kece era sema, era sega ni dua itautau. Okay, rau sa qai tuba, rau sa vakasulu kuli ni manumanu. Rua na ka e tukuna vei rau. Dua, na ca, na beci, na vakasisila ni valavala ca. Kena ikarua, ni rau raica na kuli ni manumanu, e tukuna vei rau ni Kalou e se lomani rau tiko ga. Ka ga tukuna o koya, drau liu yani, au na qai cava? Au na muri kemudrau yani. Na Kalou qai muri rau mai tu. A na vuna ni o raica na itukutuku ni vukavuka. Vunau ni Soro 13, 14. Raica itukutuku ni vukavuka. O bete ga na gauna sa dikeva kina o koya na vukavuka. Tukuna o koya na vukavuka, tuba, bili ni koro. Sa tiko vukavuka bili ni koro, qai lai laurai mai kea ni sa, ai. O Saki, sa oti na vukavuka mai tuba. Cava na cakava o bete? Koya ga veicemuri i tuba. Koya na lako mai loma ni koro, lako vua koya na ibili i tuba. Koya qai lai raici vukavuka na ibili ya. Lai vakasavasavataki vukavuka mai kea ena isopi. Ko tukuna o Tevita, mo ni vakasavasavataki au na isopi. Ka ra vakasavasavataki na vukavuka. Tuba ya rau sa qai cikau loma ni koro. Sega ni yaco sara na nodratou vale, mai toro tale e dua na gauna me ra mai dikevi koya tiko na bete ka caka tiko kina cakacaka ni veivakasavasavataki. Me yacova na ikawalu ni siga sa laurai, sa set, a qai tukuna vei koya, okay. A ra qai cikau na bete me lai vakatikori na nodratou vale. Yaloyalo kece yaco tiko ya, qo na yaloyalo kece tiko ga ni valavala ca ka tara na tamata mai na loma ni were. Biu i tuba, o bete ga veivakatalai i tuba, ena muri koya i tuba. Qai lai veikau mai tuba ya, me veikau mai loma. Vayaloyalo ya ivakavakacegu tu ga loma ni Vola Tabu. Sega sara ni ka vou tu na veitalanoa ya. Ena ka kece e sotava tiko na tamata, na revurevu ni valavala ca e a valata na matavuvale, e votu tiko ga na loloma savu ni Kalou. Na grace. Ko dau veitalanoataka tiko na lakolako ni Vola Tabu. The work of grace. Se cava na revurevu ni valavala ca e kureitaka na matavuvale. So vei keda sa via give up. So vei keda na vica na gauna sotava kina na nona bula, e kureitaki, sega ni kila o koya e moce se yadra. E? Ke dina kina ka tukuna o Jone Daugunu mai Somosomo Taveuni. Tukuna vaqo o koya, ke mata ni cula na vosa kau pepa ko i au, keu sa kakabasubasu ka cagina tani ena matana. But grace, koya e salamuria tiko mai na cava? Na tamata. Ia na ka toka me tukuna vua na tamata, kakua ni soro. Tovolea tale mada. Vakadua. Ka na vuna lako mai kina na vosa, vosota vakadede. Hupodeigma. Vosota, sega hupodeigma. Hupomone. Hupomone, tukuna tiko vaqo o koya. Sa cola dua na icolacola. Sa via give up sara ga meu sa kolotaka, qai tukuna vaqo vua. Tovolea tale mada, vakadua. Dua tale mada ga vale. Okay. Tou sa qai raica qo, au cicivaka ga vakatotolo, e? Ni o na lako mai na wase e 4. Wase e 4, iko na raica kina qori. E tukutuku vatiriloloma toka. Sa mai a valata na matavuvale na leqa qo. Raici rau na veitacini, rau lai lotu. Rau lai vakacabo isoro. Dua ga na vanua, dua ga na gauna. Dua ga na Kalou rau lai qarava. Dua ga na ka rau cakava, rau lai masu. E cava na siga ya? Duidui na ka rau dui rawata. E cava rau lai cakava? Rau lai lotu. Na vanua rau lai lotu kina qori, qai mai yaco kina na cava? Na leqa ni cala na lotu. Ena revurevu ni kena tauri cala na bula valotu. Rau lai cava rau? Rau lai veivamatei ga vakataki o koya qase vamatei koya. Ena ka via cakava o tevoro mai na were o Iteni. Ko mai tukuna tiko o Jisu na Joni wase 8, a dau veivakamatei mai na ivakatekivu. Na ivakamacala ko solia. Raici rau na veitacini qo. Na leqa mai yaco qo, e sega ni qai lai yaco i tuba. Sega ni sa oti na lotu, me rau sa lai teitei tale tiko. E yaco i vei? E yaco sara tiko ga na vanua ga ni nodrau lotu. Sa vecei na lomana e dua, mai na vanua ga ni lotu ya sa vakadeitaka o koya. O yau na cava? Au na vakamatea na boy qo. Me rau sa gole na were. Se vakacava Jim Samu? Io. Me rau sa na lako na were. O na were ya ko qai cakava kina o koya na ka. O ke rogoca. Kevaka da sega ni yadrava na noda bula valotu, da sega ni yadrava na noda taubale vata kei koya na Kalou. Na trap e tiko i kea, dua na icori. Ni tekitekivu ni nomu dekataka e dua. Na rawa ni tekitekivu ni vakasama ya mai na loma ni bai ga ni cava? Loma ni bai ga ni qaravi Kalou. E a sega ni ka vou. Keitou a tiko dua na yabaki sa oti na World Religious Liberty Congress. Vica na yabaki sa oti, bau kalougata ni bau lai digitaki tu mo lai bose tu kina. Lako mai na liuliu ni veimatalotu veiyasai vuravura, e? Ira kena veiperesitedi, ira kena mata. Vica na iliuliu ni matanitu ra mai bose kina. Bau lai vateretere tu kina, au se bau tamata lailai tu, e? Au curu maliwai ira tu. E dua na ka e matata tiko ya, ni veivakamatei vakayacori tiko na noda vuravura, na yavavala kece qo, vuqa vei ira e vakayacori tiko ga ena yaca ni Kalou. Vakasama sega ni ka vou. Na ivalu ni noda vakaio vua na Kalou kei na vakasega e sega ni lako mai tuba. Ena basika kece ga ena buturara ni lotu. Na veisevaki kaukauwa e yaco tiko nikua, e yaco i vei? A tiko ga loma ni lotu. Dua ga sa biuta dua na isoqosoqo lako i tuba. Cava e cakava o koya? Namunamu iratou mai na lalaqa. O ratou na toka ena loma qo, ratou sa sega ni qarauna nodratou bula vakalotu, ratou namunamu iratou ya. Ratou sa qai veinamuraki tu. A cava sa mai yaco? Tamani laba. Na vuna dau kaya tiko kina vei ira na noda Viti, raica tu vakarau tiko ga so na tacidatou a cala nodra rai. Era a biuti kedatou. Vakarautaka tiko na loma ni bai, vakarautaka na lomamu. Na savasava tiko mo veiciqomi. Ni ra vaqara lesu mai na nodra gaunisala. Bula vinaka i Vamere Levi Mata mai Vanuatu, na vakalevu na sema tiko. Okay. A rui vavalata dua na ka. Na vanua ga e nodaru qaravi Kalou, ya na vanua e dara kina na tevoro. Ena vanua ga ratou vakayakavi tiko kina ni Turaga, o ratou na tisaipeli vata kei Jisu, ena kana vata ni Lako Sivia. A rawai Jutasa kina o cei? O Setani. Ke rawa vei Jisu me kauti Setani ena dela ni valenisoro, cava kena dredre vua? Tara kena tu. Okay, awa, awa. Toso wale. Me rawa ni vukea tiko na nodatou vakasama, e? Okay. Sa lai yaco na leqa. Okay. Sa qai lai tukuni, o, sa levu cake na ivalavala ca, sa qai lai leqa vakalevu sara qori o cei? O Lemeki. Tukuna o koya, au valavala ca vakalevu sara mai vei kemuni. E na revurevu ni valavala ca na ka sa lai kauta mai. Wase 5, iko sa mai raica na tuvatuva mai na ivola ni kawa. Okay. Au tarogi kedatou mada, e, vakatotolo. Au sega ni kila, so vei kedatou qo kila tiko na wili, vosoti au. Na wili vola ni kawa se sega? Rokomeki. Rokomeki. Okay. Na gauna drau mo rau wili vola ke, drau wili vola, drau wili ke mai, yaco mai Vakatekivu wase 5, se Maciu wase 1, na ivola ni kawa. A tamai ka ko ka, a luvena ko ka. A qai yaco oqo o Josefa, a tamai ka ko ka, a luvena ko ka. No yaco mai ke nomudou wili vola. O se makutu tiko na wiliwili? Rai. E yaco mai kena warai, Vola Tabu e rau. E cava, e vakavucesa? Ia, ni volai vakaviti na tamai ka, e dredre vei au meu taura rawa. A macegu sara no. Macegu. Era lelevu raica tiko, ra sa dredre tiko. Baleta o ira sara ga nodra, e? Era tukuni tiko vaqo o ira. O iko Meke, o sa tukuni keitou tiko ga mai. Se vakacava Mela? Bo, tou bau raica dua na wili gusu, me wili gusu tu na cava? Wili gusu tu na ivola ni kawa? Right. Okay, na leqa qo. Baleta lelevu sega ni kila na wili vola ni kawa. Ni o wili Vola Tabu, qo so na tips nomu wili Vola Tabu, e? Ni o wili Vola Tabu, na gauna iko donuya kina na ivola ni kawa, na genealogy. Na matamu me tiko sara i muri. Bula Sakaia Stuni, na vakalevu na sema tiko mai na morara mai. Okay. Matamu tiko sara i muri. O cei na iotioti ni yaca ena ituitui ni genealogy ya? O koya sara ga na iotioti ni yaca ya. O koya sara ga ya, koya e dabe vua na cava? Na itukutuku ni veitalanoa qo. Iko na vakaraica vuna volai kina ivola ni yaca, e vaqo, mai cava vei cei? Maciu wase, Vakatekivu wase 5. Noa. Vei Noa. Noa. Vei Noa. Baleta o Noa ko na tamata yalododonu, ko e sega ni cala, rau dau lako vata kei na cava? Na Kalou. Vata kei na Kalou. Na veivakarautaki qo. Ke ko na raica ni sa oti ya, eratou gole mai, mai a tara vale o ira, talaraki nodra via tara vale ya, ra dui lako. Mai na ika14 ni tabatamata, mai vei Semi na luvei Noa, a basika kina o cei? O Eparama. Vakatekivu 11, sa tekivu basika mai kea o na luvei Tira, o Eparama. Ko qai kacivi ena wase 12 ni vola i Vakatekivu. A taura. Na cava na ka ena cakava na Kalou, na cakacaka? Rogoca, na noda sagai meda vakalesui. Na ka eda mai cakava, e de vinaka me matata tiko na iyaloyalo levu, na vu ni noda mai cakava na ka eda cakava. Vosota, au tauri kedatou ga vakatotolo i ke. Okay, raica qo, na wili vola, Vakatekivu wase 1 ki na wase 11, rau vaka rau toka dua na yasana. Wase 12, toka dua na yasana, e semati rau na strip lailai ga ni Vakatekivu wase 12 tikina e 1 ki na 3. Lamata mai na vuvale nei Semi. Semi na luve i Noa. Ka 14 ni tabatamata mai na matavuvale oqo a lai kacivi mai kina o Eparama mai Uri se Mesopotamia, ko sa Kuwait tiko nikua. Okay, ko a lai lako mai kea. Na cava na yaco, na ka veitalanoa qai yaco mai muri oqo, na Kalou vata kei Eparama kei na nona vuvale. All right. Raica na vakasama oqo, kacivi me lako mai o koya. Lako tani mai nomu vanua. Lako ki na vanua au na vakatakila vei iko. Okay. Mai kea, tou na raica tu vaqo, au na vakarogorogo yani na yacamu. Na cava na vuna me rogo kina na yaca i Eparama? Me vakalesui kina na cala ni ka era cakava na tamata ena wase 11. Nodra vinakata o ira me ra tara e dua na vale, me rogo kina na cava? Na yacadra. Me rogo na yacadra. Tukuna na Kalou sega. Eparama, ko nodra via rogo ya, o yau na vakarogo yani na yacamu. O yau Eparama, au na vakalougatataki iko. Mai na cava oqo? Lesu tale ki na Vakatekivu 1:28. Na veivakalougatataki e soli vei rau o Eparama. Me rau vu ni veivakalougatataki o rau me vakatawani na vuravura. E qo sa tukuni vei Eparama ke, o iko sa na vakarogoi na yacamu, na vu ni veivakalougatataki o iko. A taura, a qai tukuna tikina e 3. Lai wiliwiliki sara toka i ra. Na kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga i vei? E vuravura. Na cava na kalougata kina e vukuna na veimataqali kece ga e vuravura? Baleta na lako tiko mai kina, ko na ilakolako tou a raica tiko mai na macawa tolu sa oti. Me vakadodonutaka o koya na cala ni vakamacala mai cakava na tevoro, ko sa mai curu uciwai ka veicalati tiko kina nikua na bula vakalotu ena vuravura na lotu vaKarisito, sa tara tale ga mai na buturara ni lotu ni Kavitu nikua. Okay. Qori so na ka kedatou sa vakaraica tiko mai, o ira na tamata yalodina. E? O ira tamata yalodina qori, sega ni tamata dina vakadua. Era laurai nodra bula, era veilai cake tu ga vakataki keda. Ia, dua ga na ka e yaco, era sega ni soro, era kabi tiko ga. Ka vakaotia na Kalou na cakacaka ni veivakavoui ki na nodra bula. Qori o Sera, okay? Kunekunetaka o koya na kawa, vakasucu gone sa oti na kena gauna. O ira tiko na ilala qori, ko tou mai vakaraica tiko qo. Dredre lo o Sera ni tukuni tiko mai na dua na cava? Dua na luvena. Okay, kedatou sa na kila tiko ni talanoa ya. Leqataka tiko o Eparama. Kevaka na mai mate o koya, qai sega tiko nona kawa, sa na qai vakacava na vosa ni yalayala ni nona kawa na yalewa? Ko qo ko ra leqataka rara tiko mai o ira. Okay, lesu tale mai vei Eparama, ko tou veitalanoa tiko kina qo. Tukuna o Jisu, gadreva vakalevu sara o Eparama me raica na tamamudou, me raica noqu gauna. Okay. Lako mai na wase 22 ko tiko kina italanoa. Sa kaya ko koya, mo kauta mada na luvemu, ko na luvena ga ko oca tiko na waraka ya, sa qai basika. Raica na vosa toka qori. Luvemu, na luvemu e dua bau ga ko Aisake, ko sa lomana, lako ki na vanua mai Moraia, vakacabori koya kina me isoro kama. Dua na ulunivanua au na vakatakila vei iko. Lako sara tu ga koya na isele me sa vakarau suaka na gone. Ni oti bogi tolu na ratou taubale. A rogo na domo vua, kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, kakua ni kitaka vua e dua na ka, niu sa qai kila ko sa rerevaka na Kalou. Ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Okay. Au sa tara oti vei kedatou qo, raica ke o point form taka. Qo na ka iko raica tiko. Eparama, rerevaka na Kalou, sega ni bureitaka, kena bale solia. Na cava? Luvena. Luvena cava? Dua bau ga. Koya cava? Koya lomana koya. Okay, na Kalou koya dou taubale tiko mai vata kei koya. Ni rai mai na Kalou, raica na nona rere na tamata, ia na Kalou e lomani vuravura. Vakadinadinataka vakacava koya lomani vuravura? Sega ni bureitaka o koya, e solia. Na cava? Na luvena. E vica? Dua bau ga. Koya cava? Papitaiso na gone qo i wai. Rogo kina na domo ya. Koya qo na noqu gone toka. This is my beloved son. Qo na noqu lomani. Kena ibalebale, tou sa raica keda, tou sa kau vakavoleka yani na Joni wase e vica? 3. Tikina e 16. Sa kau voleka yani kea. Na ka kedatou via raica tiko qo. Atama, Ivi, gata, kawa ni yalewa. Mai na kawa ni yalewa, buturaki tale o gata, cava? Lesu tale vei Ivi, lesu tale vei Atama. Okay. Na vakaraica na plan ni Vola Tabu, ya tale ga na ka e tiko na plan ni Vola Tabu. Na vakalesui tale na tamata kei na ituvaki ni bula e a bula tiko kina ni bera ni valavala. Koya oqo na vuna e curu mai kina na veitalanoa. Kena ibalebale na macawa rua sa vo tiko matadatou, na vica na siga ono, e? Ni tou na lakova mai na itukutuku ya, tou na mai vakaraica kedatou na plan ni Kalou me vakalesuya na tamata kei na ituvaki ni bula e a bula tiko kina o koya ni bera ni valavala. Ka kece tou mai raica kedatou, e sa na qo, tou na vakaraica e vakasukai tale. Okay, na ituvatuva ya. Au sa nuitaka ni sa na matata tiko ya. Na vakalevu Emosi Naivoto, na vakalevu na sema tiko. Okay. Qo na ka tou sa mai raica, qo na ka e via cakava na Kalou vei kedatou. Okay. Qo na vuna tukuna kina o Jisu na veitalanoa tiko ga koya cakava o Jiova vata kei ira na ilawalawa ya, e? Tou raica sa tacake ko Eparama, rai voli, ka raica mai dakuna e dua na sipi tagane, sa tacori ena kau na kena ileu, toka e drena qo, uluna. Sa qai lai kauta mai o koya me vakacabora, me isoro kama, me isosomi kei Aisake na luvena. Okay? Ya na vuna mai mate kina o Jisu ena delana mai Kalivari, tacori toka vei na kau. Okay. Sa qai levu na kena ivakamacala. Luvata tu na koya na isala vakatui, siro sobu mai. Qo rogoca, o koya mai cakacakataka ga koya na itotogi koya a soli vei Atama. Ena vakatubura vei koya na kau votovotoa kei na cava? Kei na somi. Ke rogoca so na ivakamacala, e rogorogo vinaka, rogorogo matau. Ia na dina vakaivolatabu vakalou ni ka e tukuni. A dua tale na veitalanoa ko e tiko me laurai, e? E tukuna o Jisu ya, gadreva o Eparama na tamamudou me raica na noqu gauna. E raica o koya sa qai cava? Qai reki. All right. Ka wale ga tou na mai cakava me tou mai tini kina nikua, tou sa na vakaraica o kedatou. O, sema tale tu ga dua na emosi nei voto, e? O, vinaka vakalevu. Okay. Tou sa na vakaraica vaqo. Raica na buli ni vuravura, tou raica na kena mai cava na ivola ni Vakatakila. Sa ga me tou biuti rau vata, me tou vakaraica na cava e dodonu dina me yaco i sana qo. Okay, iko na raica ga qori mai na Vakatekivu, a buli na cava? Kena na Kalou, okay. Rua na vu ni rarama levu. Vu ni rarama levu me lewa na siga, vu ni rarama lelevu me lewa na bogi. Sa tu na matanisiga. Oti a mai yaco na ivalavala ca. Ena gauna na mai cava kina na bula ni vuravura, e cava e tukuni? Sa sega ni yaga ena koro oqo na matanisiga se na vula me cila kina. Kena iukuuku ni Kalou sa vakararamataka, ka sa kena rarama na cava? Na lami. Ke bale iko sa na raica tiko qori, ka yaco mai na ivakatekivu kei vuravura, vakaleqa na tamata. Kei na vanua na mai vakacavara kina na Kalou na cakacaka. Sa sega ni vinakati kena matanisiga, sa kena matanisiga na lami. Okay, raica tale qo. Mai na were. Qaqa o cei? Kena irairai ni a qaqa kina o Setani. Rawati rau na vuda, rau sa kila ni rau sa luvawale. Vakatakila na gauna mai cava kina, tukuni vaqo, mai vesu tale o cei? E vesu tale na tevoro ko a vakacacai sa na. Tou raica ka cakava na Kalou, koya na reverse taka, vakasuka tale o koya na leqa e yaco. Lesu tale ki na kena itekivu. Na cava dina e yaco na kena itekivu? Na cava dina e biuta na Kalou vua na tamata me muria na tamata? Tou raica tiko na kena lakolako, o koya vakasuka tale tiko o koya. Raica qo. Vakatekivu 3:11. Cava e yaco? Curu na ivalavala ca. Okay? Raica yaco i sana qo. Sa na mai vakaoti ke na ivalavala ca. 1:5. Sa vei keda mai na noda ivalavala ca ena nona cava? Dra dina. E na vanua ya mai tinia tiko kina ivola iVakatakila na veitalanoa. Raica qo. Talanoataki tiko na druka. Yadra matadrau, rau sa qai kila, a lausi tiko kedaru tiko. E? Okay, raica qo. Ia kau a raica ni sa cecega e dua na drega na Lami, kau a rogoca e dua na vei iratou na ka bula e lewe va. Sa vaka na kurukuru na domona, ka kaya, lako mai. Ka raica, au sa qai kunea na ose vulavula, ia sa taura na dakai titi ko koya sa vodo tiko kina. Sa soli vua e dua na isala vakaturaga. Sa lako yani ko koya ena cava? Gumatua ka me cava? Me gumatua vakalevu. Tou raica tiko na vakasama oqo. Vola iVakatakila mai talanoataka tiko ga na cava? Ni cavacava ni lakolako oqo ena yaco kina na gumatua. Dina ni na vakacakacakai koya tiko na tevoro, dela ni gauna nodatou bula. Sa macala tiko na iVola Tabu, na ivola iVakatakila, ni na vakasukai tale i ke na veika mai vakaveisautaka na tevoro. Raica oqo. Vakatekivu 3:8. Cava cakava na tamata? Rau sa vunitaki rau e loma ni veikau ni were ko Atama kei na watina mai na mata ni Kalou ko Jiova. Raica Vakatakila 22:17. Sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na watina yalewa, lako mai. Me kaya tale ga ko koya sa rogoca, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu, koya sa vinakata me mai cava? Gunuva wale ga na wai ni bula. A taura? Kena ibalebale tou raica sa vakasama oqo. Cakava na tamata oqo, Kalou sa mai dabe sara oqo, vinakata koya me vakalesuya tale. Ni vakalesuya tale, e lesu kece tale mai na veika a tukuna na Kalou me a vakayacori kina. Okay, raica oqo na veitawasei vata kei na Kalou koya yaco. Vakatalai koya tani na Kalou ko Jiova mai na were. Ia raica Vakatakila 21:3. Kena iboro lai biuta sara tiko i muri ya. Ena tiko vata kei ira me cava? Me nodra Kalou. Ko na veitawasei yaco i sana oqo vakatalai kina na tamata. Muri mai na luvena, muria mai na gaunisala ya na grace ya. Mai kauta cake na tamata na walk of faith, lako cake. Ni mai cava na ilakolako, rau na lai cava? Tiko vata tale na Kalou kei na tamata. Me vaka ga na gauna ya dau lako mai na Kalou rau veitalanoa. Sa na lesu tale ki na ivalavala kei na ivakarau a vakadavora na Kalou mai loma ni were ki vua na tamata ena itekivu ni bula ni noda vanua. Na vakasama kece ya ko sa ga na tevoro me veisautaka, sa levu na kena ivakamacala na vuravura lotu vaKarisito nikua, tekivu macawa mai qo tou na raica tiko kina e vica. Sa veisautaka na Kalou, se vinakata na Kalou me vakalesui keda tale tiko i kea. Raica na veicudruvi. Tukuni vaqo na Vakatakila, Vakatekivu 3:17, sa cudruvi na qele ena vukumu nikua. Lako mai na Vakatakila 22:3, sa da toka tu ki na koro tabu ya, ki na vanua vuravura vou, noda koro vou sa lai vakarautaka na Kalou. Cava e tukuni kina? Sega tale ni cava? Era na sega tale ni cudruvi kina. Sa na qo, sa cudruvi na qele ena vukumu. E kena na mai sogo na ivola, tukuni vaqo ena vuravura ya. Sega tale ni qai cudruvi kina na tamata. Raica na ka e vakacakava tiko na ivola ni Vakatakila. Vakaraitaka na Kalou me vakaraitaka vei kedatou. Koya qo, me vakalesuya tale o koya na vayalo ni bula laurai ke, qo na bula ga ko laurai tiko sega ni dua. Ni bera ni curu na ivalavala ca. Okay, raica qo. Na tagi kei na rarawa, Vakatakila 3:16. Sa kaya vua na yalewa ko koya, au na vakalevutaka vakalevu na nomu rarawa. Ni ko sa kunekune, ko na dau rarawa ni ko sa vakasucu gone. Ena Vakatakila 21, tikina e 4. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wainimata mai na matada. Ena sega tale na ciba, se na cava? Sega tale na rarawa. Sa matata ya. Lesu tale ki na gauna ko a bera kina ni valavala ca. Kena ibalebale, tou lesu tale vaya, na ka kece vakadavora na Kalou i ke. O ratou qo, they are still binding. E dua ga saga me vorolaka me veisautaka, o cei? Setani. Ko au taroga tiko na taro na kena itekivu, o cei tamamu? Ke tamamu na Kalou, na kitaka na loma i tamamu. Ke tamamu na tevoro, io muria na loma i tamamu. Raica na vakasama qo. Sa cudruvi na qele ena vukuna. Ni o na lako mai na koro vou, Jerusalemi savasava. Tukuni vaqo e cava? E savasava. Sega tale ni dua na veicudruvi, sa tiko ga kina e ukuuku ni Kalou. Sa oti na kena cudruvi kei na qele. Qo na vanua ni veivakalougatataki. Okay, raica na tamata, e nona vakuwai o koya mai na cava? Mai na kau ni bula. Vakatakila, Vakatekivu 3:22, 23, e? De sa dodoka na ligana ka taura tale ga na vua ni kau ni bula. Ka kania ka bula tawamudu. Sa qai vakatalai koya tani kina na Kalou ko Jiova mai na were. Lako tani tuba. Sega ni rawa na tiko loma ni koro qo, ko tiko kina na kau ni bula. Tuba. Me yacova ni caka dua na cakacaka qo. O na qai rawa ni vakacurumi lesu mai. Ena Vakatakila 22, ni bera ni sogo, tikina e 2. Ena loma ni kena sala kei na batina ruarua tale ga, sa tei kina na kau ni bula. Sa vuataka na vuana na veivula e 12. Sa duidui na vuana, ia na drau ni kau oqo sa medra wai ni bula na lewe ni veivanua. Raica? Ko na kau vata ga qo, toka qo, ko a vakatarovi kina na tamata me kakua ni tiko tale loma ni were, de qai tara koya na kau ya. Ia yaco e sana qo, sa vakalesui tale koya ki na bula. Raica tiko qo. Nona vakayalia na tamata na parataisi. Vakaseva kina na tamata ko koya, lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni. Ena sana ki na tu i cake, keitou sa tara tiko mai ya. Vakatakila 2:7, raica ka tukuni kina. Vei koya sa gumatua, kau na solia me kania na cava? Kau ni bula, koya sa tu e loma ni parataisi ni Kalou. Na parataisi vata ga koya toka na Vakatekivu. Koya vakavuna na tamata na nona cemuri ga i tuba ni vakarorogo koya kei na dua na ivakamacala vou. Sa na lesu tale ki na vuravura vou. Lesu tale ki na bula vata ga ya kei na ivakasala kei na idusidusi a vakadavora tiko ga na Kalou mai na ivakatekivu ki vuravura. Kena ibalebale, na veiveisau ni ka ko tukuni tiko, sa mate o Jisu, sa tu cake o Jisu qo, e kau tiko mai vei na vakamacala? Tou na qai vakaraica vakavinaka macawa mai qo. Raica na mate. Ke yaco na lewa Vakatekivu wase 4, tu cake ko Keni vei Epeli na tacina, vakamatei koya. Lako mai na 21 tikina e 4 ni Vakatakila. Tukuna vaqo o koya, ena sega tale na cava? Sega tale na cima. Okay? Sega tale na cima. Sega tale ni dua na mate ke. Sa lesu tale ki na inaki taumada ya. Sega ni dodonu me a mate e dua na tamata mai na loma ni were kei na vuravura a bulia na Kalou me tiko kina na tamata. Na digidigi cala ga ni tamata ka vakavuna na mate. Eda na lesu tale ki na bula ya. Okay, raica tiko qo na dui roka ni drodrolagi, na drodrolagi ko da raica tiko qo. Vakatekivu 9:14, na iyaloyalo ni drodrolagi dui roka ko da raica tiko nikua ni oti na walu. Isikeli tukuni vaqo ni drodrolagi damudamu. E veimama ake, rau ake tu ga rau. Va tu ga na kena irairai. Ko keda vakaraica vata tiko nikua. Okay. Io, raica na drodrolagi ni mai cava na ilakolako qo. Raica na Vakatakila 4 qori. Au na vinakata mo lai wilika ga mai na tikina e 3 sara ko tiko mai muri. Ia, ko koya sa tiko kina, sa rairai me vaka na vatu jasipa kei na satiusa. Sa dua na drodrolagi sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, sa rairai me vaka na emeralita. Rogoca, sa sega ni qai ake vaqo. Sega ni dui roka ni sega ni luvuci vuravura na wai. Sega tale ga ni damudamu vaka na Isikeli, dau vakaraitaki ni nona dau cudru na Kalou me vakataucokoya na nona lewa. Keimami laurai ke, sa vaka na roka ni emeralita, sa sega ni qai ake. Koya sa dua na circle e vakavolivolita o koya na itikotiko vakaturaga. So it's a complete circle. Ka mai ka taucoko mai na leqa koya sa sotava na tamata mai na ivakatekivu ki vuravura. Na Kalou vinakata me vakalesuya tale na tamata ki na ituvaki ni bula eda bula tiko mai kina ni bera na ivalavala ca. Back to square one, ra dau kaya na kena dau. Back to square one. Ke back to square one, eda na lesu tale ki na keda, da lesu tale ki na meda, da lesu tale ki na talei ni noda dau veitauraki kei na Kalou ena gauna e vakarautaka na Kalou me dau sotavi keda kina. Okay? Koya na Alifa kei na Omeka, matai ni vola ena iVola Tabu e vakatikori kina na tamata ena dua na were. Okay, ni a lako mai na kena mai sogo na ivola, na iVola Tabu e vakatikori na tamata ena dua tale na koro vou, koya e vakatokai tiko o Jerusalemi vou. Matai ni vola, qo na Alifa kei na Omeka, ni tou vakatara tiko mai, e? Matai ni vola e vakaraitaki kina ni sa vakayalia na tamata na parataisi. Otioti ni vola sa rawata tale na tamata na parataisi ya ena vuku i Jisu, na ilakolako ni loloma koya e lako mai kina o koya. Matai ni vola e mai cava ena mate kei na kisi ni mate, qo o Josefa. Okay, otioti ni vola e mai cava ena cava? Ena tu cake tale kei na bula. Vakatakila 20 ena tikina e 5. Otioti ni vola mai na Veiyalayalati Makawa e mai cava ena cudru. Malakai wase 4 tikina e 6. Ia na vagolea ko koya na lomadra na qase vei ira na gone, kei na lomadra na gone vei ira na nodra qase. Deu lako mai ka cudruva na vanua ena veivakarusai. Raica ni mai cava na iotioti ni vola ena Veiyalayalati Vou, na ivola ni Vakatakila, e cava ena veivakalougatataki. Me nomudou kece ga na loloma ni noda Turaga o Jisu Karisito. Talei na vakasama, ra veiwekani. Tou mai raica ni a rauta me tukuna tiko vaqo o Jisu ena Vakatakila 22, e? Tikina 13. O yau na Alifa kei na Omeka, kei na ivakatekivu, kei na ivakataotioti, kei na iliuliu, kei na imurimuri. Ke ko vakaraica na matai ni vola lalai, o koya ko tiko vei, koya ko kitaki ko koya ki na vakata Aisea wase 41 tikina e 4. Ko cei sa ia ka cakava oqori ka kaciva na itabatamata mai liu sara? Ko i au ko Jiova na ivakatekivu, kau sa bula vata kei ira era sa muri sara. Sa i au ga oqo. O cei ya? Ke tou raica na Alifa kei na Omeka ga vosa tiko. Qori tiko ga ko e taubale tiko vata kei ira na Isireli. Ko me vakatokai tiko qori o Jiova ga mai na loma ni Veiyalayalati Makawa. So na noda taubale vata kei na Kalou, ra veiwekani, sa via tukuna vei keda e dua na ka. E vinakata na Kalou me vakasukai keda lesu tale kei na ituvaki ni bula. Na ituvaki ni bula eda bula taumada tiko kina, qori na veitalanoa eda na qai tekivu tiko kina ena siga Sade. Iko na raica tiko na iVola Tabu, sa koya tiko qori kena plan. Qo na vola iVakatekivu, qo na vanua e yaco kina na leqa, qo na vanua e siro mai kina o Jisu, ni bera na mai cava na ilakolako. E vakasukai tale vaqo na ivola ni Vakatakila. Vaka e reverse taki tale na ka ya. Vakatekivu wase 1, vuravura vou. Vakatekivu wase 2, na koro vou. Vakatekivu wase 3, curu na tevoro. Basika na kauveilatai me mate o Jisu. Otioti ni tolu na wase ni vola, wase 20. Vesu na tevoro ko e curu mai na wase 3. Vakatakila 21, laurai tale na koro vou me veidonui ga kei na koro Iteni, a lai vakatikori rau kina, a lai tea na Kalou e dua na were, kauti rau kina na vuta. Wase 22 sa laurai tale na vuravura vou. Veisotari kei na Vakatekivu wase 1, na vuravura vou a bulia na Kalou. Kena ibalebale reverse taki. Ke sa reverse taki vaya, vakasukai tale kei na ituvaki ni bula makawa ya. Da qai taroga na veiveisau e yaco tiko qo e a kau mai vei? E a na veitalanoa da qai cakava na macawa. Vakarautaka nomu vakasama me vukei iko tiko kina na Kalou. Vei kemuni na sema tale tiko ga mai, Sai Tabua, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mai Australia, e? Me vukei keda tiko kina na Kalou. Kemudou na wekaqu mai Okaladi vakaviti. Me rawa ni o tovolea mo raica ni iyaloyalo levu. Yalo vinaka, kau vinakata. Raica tiko ni iyaloyalo levu. Kakua ni tomitomi. Kakua ni lako vaka da dau lako dua na pati. E? O lewa na ka iko cava? O, au vinakata qo, e? O, pik, pik, pik. Ko ni lako na pati lai pik. Na veleti ni kakana, na teveli kakana, vakarautaka o tamadatou. Koya sa spread-taki na ka koya e ganiti keda tu. Kana i kea. Kua ni vakataki au, au dau sese vaka tiko na raisi. Na raisi kana ga vakalailai ga, e? Oti dua na veimacawa qai kana, me raisi kari se dua na ka vinaka rau lako vata. Ke gunu ti raisi, qo sa vinaka cake vei au meu gunu ti cagi. Okay. Kea na noda bula nikua, au vakavinavinaka vakalevu, tovolea mo raica na iyaloyalo levu ya, lako na vaka ni sa vakamuria, sarava tale tou veitalanoa. Saga mo raica na iyaloyalo levu. Ni bera ni tou curuma na loma ni vola. Mo vakila na cava e vola tiko kina na Kalou me baleti. Kevaka sega. Ka ra ka ga vola mo talatala wa me vakadua ni tou veitalanoa ya, e? Ka vaqo koya. Oi, e dua mai Loli, e dua mai vei. E vakamacala, dua na vakamacala lako mai ya, qo vakamacala sara ga, e dua mai Loli, e dua mai Lola. Okay, au vinakata Okaladi, bera ni da qai veitalatala, na macawa rua tiko matada mai qo. Na ka kece tou na mai veitalanoataka, tou na raica vata ni iyaloyalo levu. Koya sega ni dua na ka me cici duadua ga vata iko. Ya na vuna e so vei keda dau vucesa tiko na wili Vola Tabu. Wili Vola Tabu ga 5, 10 na miniti sa cava? Sa sosovu. Era qai dau rogoca vaqo, io, kevaka so na gauna sa bula tu noqu study qori. Kida ga na mataka. Kida mataka sa qai kila, so na gauna sa qai yaqa ga vakatotolo mo lai davo, sa raica sa 4 se 5 na kaloko mataka lailai. Sa qai vakatotolo mo dre ni tutuvi mo bobo vakalailai. Da sega ni vakila na tasiri ni gauna. Ni dua na ka iko vakaraica tiko ni Vola Tabu. Okay, sa noqu masu nikua me vukei keda na Kalou. Rogoca kevaka e so tiko na yalolailai, so tiko na datu, so sega ni matata tiko vei iko na nona ilakolako. Taciqu, kerei iko, kakua ni o biuta na nomu taubale vata kei na Kalou. Drau taubale vata me vakataki Noa, ko sega ni tamata yalododonu. Na mai tamata yalododonu wale ga ko e vakatokai koya na iVola Tabu, ni rau dau lako tiko vata kei na Kalou. Sega ni kena ibalebale ni tamata sega ni valavala ca ko, sega. Tamata valavala ca vata kei keda. Rau dau taubale vata kei na Kalou, vakaio tiko kina o koya. Sega ni cala kina o koya, baleta o koya vakamurimuria tiko na Kalou ena itovo vakalou me rau veiucui. Sega kina ni cala na ka e cakava o koya. Me cava na ilakolako, vakatokai koya me tamata yalododonu. Eparama veilutuyaki na nona bula vakalotu, veilutuyaki, cala, donu, cala, donu, cala, donu, cala. Otioti sa qai donu. Vakatokai koya me tama ni vakabauta. Na nomu taubale vata kei na Kalou ena Siga Tabu qo. Rogoca, so vei keda rawa ni taubale loma ni macawa qo. Sega ni ka taucoko na nomu bula vakalotu. Levu na ka daru vakacalakataka na ilakolako qo. Nodaru rai, nodaru vosa, na ka daru rogoca. A rogoca? Okay. O sa yaco donu mai ena dua na itekivu ni Siga Tabu. Kerea vua na Kalou me vukei iko, vakadeitaka nomudrau taubale vata. Koya e vuniwai tale ga na yacana. Drau na curuma vata na Siga Tabu qo kei vuniwai. Drau na lako mai ki na noda soqoni na valenibula. Ni se soqo tiko na noda valenilotu, na isoqosoqo lotu. Tiki na valenibula, ra veiqaravi tu kina na nasi. Era dau veiqaravi valenibula, mera mai vukea na mavoa oqori. Kua ni yalolailai, kakua ni datu, kakua ni soro. Baleta na Kalou se bera ni soro vei iko. Cava na vanua via taubale cuvacuva tiko kina? Tacake. Okay? Tacake. Ni o raica e dua na tacimu tiko e yasamu, kevaka via tavuki kina nomu rai, veisautaka mada ga nomu rai. Isa, na ka mada ke turaga, na turaga qo, koya e tamadratou e vica na gone, koya e watina e dua na yalewa. Koya e qarava tiko e dua na itavi me bula kina ratou na matavuvale. E? Tou vakasamataka so na, sega ni kila na laini beka na nona cakacaka, cakacaka tu kina o koya. Okay. Na cava so sa bau lako curuma o koya na bula qo, na dredre ko sotava o koya. Na cava e nona rai na Kalou baleti koya. Vica ga nomu vakasama ena nomu taubale vata kei na Kalou. Sa noqu masu me vukei iko tiko na Kalou nikua, vukei iko na tekivu ni Siga Tabu qo. Se rawa na nodaru rai me daru raica ni iyaloyalo levu ni ka e cakava na Kalou. Me na vukei keda. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na yakavi nikua, vinaka vakalevu na neimami dabe veitalanoa tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era sema tiko. Vukei keimami keimami raica na iyaloyalo levu ni nomuni vosa. Keimami se tu cake tu ga na kena itekivu, sa rawa ni keimami raica sara tiko na kena itinitini ni sa vakadavora tiko na nomuni vosa. Matata tiko vakasigalevu na nomuni vosa. Ni veicalati ni ka a yaco mai na ivakatekivu, o ni na vakalesuya me vakadodonutaki tale na leqa a yaco. Ni vukei keimami nikua ena kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, me tugana na nomuni vosa ki na loma i keimami, me cina ki na yavai keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka saka. Vinaka vakalevu, sa ka levu saka na vakavinavinaka na yakavi nikua. Au vakananuma lesu na imatai ni tolu na macawa. Kila dua na vakasama levu da raica tiko mai na liga ni Kalou. Nona siro mai na Kalou yalololoma oqo ena noda buturara. Baleta ni da sa sega ni yacova rawa na nona. Talei na kena vakanananu ni da sa qai mai lakova tale na vuli na macawa tale oqo. Ni rawa vei keda, rawa vua na Kalou yalololoma oqo me mai taubale mai lako vata kei keda. Niu vakasamataka tiko na vakasama oya. Sa ka levu saka na vakavinavinaka. Na vei talatala, vuvale vakaitalatala, na lewe ni soqosoqo lotu, Okaladi vakaviti. Na vakavinavinaka vei ke ena vuku ni veiwasei ena yakavi nikua. Vinaka saka vakalevu na yalololoma, na yalo veiciqomi. Ni rawa ni mai tomani saka tale tiko na vuli mai na vosa ni Kalou. Sa vakanuinui, sa masuti tale tiko ga me na sobu tiko na vakalougatataki ni Kalou ena vuvale kei na qaravi itavi me rawa ni na vuavuai tiko, na colati tiko na nona veikacivi na Kalou ena qaravi itavi ena iotioti ni gauna oqo. Vakateitei saka tale tiko ga na vosa ni veivakavinavinaka. E dau vica na ivatavata. Au kila ni ra veivuketaka tiko na kena semati kei na kena vakau tiko na itukutuku, vakateitei tiko na itukutuku e veiyasana kece sara. Mai vulica na vosa ni Kalou, dua na ivatavata oya, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veisemati, vinaka tale vakalevu na nomuni veiwasei. E rawa ni na vakarabailevutaki tiko na kena wasei na itukutuku vinaka. Ki na vuvale digital, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au vakanuinui tiko ni sega wale ga ni ratou sema tiko mai na vuvale digital, ratou semati keda, ka semati keda tale tu ga ena vica tale na veibula e tara tiko na nodratou veisemati. Vaka kina na rarama mai vata kei na vuvale na ilawalawa mai Vuna. Sega ni guilecavi tiko vei kemudou na vuvale na ilawalawa mai Vuna, Taveuni, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Sa vakanuinui tiko na veitalaki ni Kalou kei na nona veilumuti ni Kalou ni da na taleitaka tiko na nona veivakarautaki o lomalagi ena ilakolako oqo. Ni sa lako sobu mai na Kalou i vei keda, sa via kauti keda e dua na ilakolako me rawa ni da na taleitaka na bula vata kei koya na veigauna kece sara. Ni da tiko wawa waraka na nona lesu mai. Oya na vosa ni vakavinavinaka vei keda na yakavi nikua. Ni sega ni guilecavi tiko na vuvale ni soqosoqo lotu na Okaladi vakaviti, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, mai vei kemudou na kena veiqaravi, talatala, vata kei kemudou na talatala soqo lotu kei na veiliuliu ni veitabana, vaka kina vei kemuni kece sara na lewe ni lotu. Sa vakanuinui tiko ni da na duavata tiko ena noda vakalagilagi tiko na Kalou oqo, na Kalou vinaka oqo, ena vuku ni nona veivakarautaki ena noda bula kece sara. Eda vakananumi tale ena soqoni ni sigalevu ni mataka. Sa nuitaka ni da na vakavakarau mai na kena gauna, ena ka da na kakua ni calata na ilalakai vakalomalagi eda na veiwasei tiko kina, ka na mai tomani saka tale tiko kina na veiqaravi, me vaka eda sa na mai laiva koto na yakavi nikua. Vei kemuni na luve ni Kalou, dua na vosa na vakavinavinaka lekaleka sara e taura ena delada na yakavi nikua. Sa vakasaka na kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vinaka saka. Vinaka vakalevu na vinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu, sa loloma ni Okaladi. Vinaka vakalevu. Loma Australia. Mai tavi. Vinaka.